Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru kitai menyadi au lama amat kitai udah enda uhh ngenang misteri tauka cherita-cherita ke udah nyadi ba Pulau Borneo enggau ba endur ke bukai menyadi. Nya alai enti kita berati beratika tajuk ke dengkah aku ba kerubung karung itu menyadi au ka peda munyi nya. Ke ba gambar nya misteri legenda baya labang au tauka baya burak. Mayuh da ke bala kitai tu tadi pechaya ke baya burak tu nyelai ari baya ke bukai. Tang ti nitih ke pansik ari segi sains menyadi au orang putih ke mansik utai tu endang nyata nyadi. Baka nya mega sawa albino ku kitai ne uhh nitih ke jenis iya baka iya. Ha nya iya baka nya nemu berubah nitih ke sel-sel ke ba tubuh baya nya empu ke ngasuh nyadi burak. Tang kitai enda nemu ba misteri tauka ba legenda menyadi. Nya alai keterubah tu kitai ngenang bisi siku baya burak ne iya ke sayau ke orang ke nyadi ba menua Semenanjung Malaysia ba Kelantan. Dipechaya ke baya tu menyadi iya endang bisi ajih iya empu. Tu pen baya burak mega. Baya labang. Nyadi kenu ku cherita ke ba menua nya masyarakat kampung ne ba kampung Seri Kemudi Bachuk di Kelantan bisi siku baya burak endang dipechaya ke sida iya bisi ajih lalu nyelai mega. Nyadi baya burak tu selalu dipeda begulai enggau utai ke beperenching-perenching lebuh maya iya ke ngemansutka diri empu. Nyadi utai ke perenching ke dipeda nya tadi ke ngilauka mata baka emas dipeda sida iya menyadi. Nitihka cherita tu au aha. Nya alai bisi ke madahka baya tu endang bisi ngembuan emas iya empu ba tubuh tauka ba endur bukai baya kena nyaga emas. Ha. Nya ke nitihka ke dipechaya sida misteri baya burak tu baya labang di menua Kelantan. Enda nemu agi bisi ke enda kena diatu tang artikel tu ba taun 2019 menyadi ke ditulis. Nya alai nitihka cherita mega baya burak ajih tu diambi siku anak mit. Nyadi anak mit nya tetemuka iya. Udah nya lalu nyadika nama nya tadi madi angkat dah madi iru iya. Nyentuk ka anak mit tu tadi besai. Nya mah ketegal penyayau iya ngagai baya tu selalu diberi iya utai ke emas. Ke nya ku cherita iya. Demarik ke iya meh baya nya. Diberi gelang mega baya nya. Nya mah alai kuning pia ku jaku. Haa. Sepengudah da parai indu tu tadi ke ngambi tu dah tu cherita misteri lama tu nyadi ke bendar eh artikel tu 2019 ku ngambi ta tu lama cherita lama ba legenda lama. Ukai ke diatu. Nyu pengingat orang ke suba-suba uhh baka legenda cherita Mahsuri utai ke baka nya menyadi baka legenda Puteri Gunung Ledang uhh baka nya ku reti iya. Tang ne padah ke sida iya baya tu nemu mulai ke diri empu ngenatai ke diri empu maya timpuh ke enda disadang. Nya meh maya orang ke benasit meda menyadi endang begenyeling perenching baya tu mansut kediri. Nya meh orang ngingat ke jaku ngingat ke utai ke dikenang. Ooh nya baya sanu nya suba pia ku jaku nya alai nama tadi begelenying meka nya baka emas baka panchar emas. Au nya meh baya burak ke nyelai ajih uhh kala nyadi ke nyadi misteri legenda ba Kelantan din. Bisi mega menyadi ba uhh kampung Kok Pasir neh. Kampung Kok Keli ba Kota Baru mega bisi. Nyadi kenu ku orang baya burak nya kala udah diuji dijinak ke siku orang ke bepengarap tinggi ke sebut orang ulama nya deh ke benama Tuan Guru Selehor. Ha nya dipadah ke orang. Nyadi baya nya tadi madah ke diri empu endang orang ke nyaga sungai nya. Enda tau dibunuh aku pia ku baya nya madah ngagai ulama nya deh, tuan guru nya deh. Laban aku enda ngachau mensia tang nyaga sungai tu. Enda nemu nama kebuah madah ke diri empu nyaga sungai nya menjadi nyelai enda misteri tu. Em macham utai. Laban utai ke nyelai baka tu enda disadang kitai. Kadang-kadang iya ba mimpi, kadang-kadang iya dipeda ba orang ngena mua mata. Ukai semina ninga ngena pending tang bisi orang meda. Ha, nya alai sepengudah da tuan guru terikan nangkap baya tu iya bulih mimpi lalu dilepas ke baru. Lalu semua baya-baya ke ganas ba entang nya sigi takut ke baya burak tu sida madah. Berengkah ari nya meh baya-baya ke bukai nadai ngachau orang ba menua tu nitih ke cherita iya misteri iya. Sepengudah ke dilepaska tuan guru nya tadi nitih ke dami mimpi, iya madah ke empu nyaga sungai nya. Nya meh ngelepaska baya nya enda ditangkap enda dibunuh. Engka nya amat mega menyadi. Nya legenda misteri ke dikenang kitai ba sentang legenda misteri Baya Labang. Mayuh endur ukai semuti din. Pia mega ba Langkawi mega bisi menyadi. Em. Nyadi iya ke ba Langkawi ke dipadah ke orang ba tasik Dayang Bunting bisi iya baya burak. Nyadi cherita iya baka tu menyadi. Bisi da siku indu ari Kayangan sida madah ke nya ari langit menya nyamai kitai nyebut munyi nya ngena jaku Iban nyadi laban kitai ke becherita ngena jaku Iban. Ke benama Puteri Dayang Sari. Nyadi iya tu tadi ka mandi ba tasik nya, tasik Dayang Bunting. Nya ke ngasuh indu tu tadi lalu ngait ati siku aaa nama nya ti anak raja ke benama Putera Teja. Putera Teja tu minta tulung orang tuai siku ngambika Indu ke bajik ari langit tu tadi ari kayangan tu ka ke iya. Dep peda iya dah betemu enggau iya lebuh maya indu nya selalu mandi nya ke nyut kait ati iya meda indu nya bajik amat. Nya iya minta tulung orang tuai siku. Orang tuai nya lalu ngasuh Putera Teja tu nyapu ai mata duyung ngagai mua iya empu. Enti deka jadi enggau indu nya ke bajik nya indu kayangan nya. Sapu meh mua adi ngena ai mata duyung. Pia deh ku tudah indai tuai nya madah agi Putera Teja. Oh kenu ku jerita sepengudah ke empungas ngena ai mata duyung jadi mega tudah Putera Teja enggau Puteri ari kayangan tadi ari langit tadi. Iya ke benama Dayang Sari. Nyentuk ke seduai iya begulai niri ke rumah tangga. Udah nya lalu ada anak seduai ke siku keterubah. Tang nitihka legenda cherita iya ditu, anak nya tadi diserang penyakit lalu ninggalka dunya mati. Udah nya lalu dikuburka. Aaa. Nya meh ke nyadi baya burak nyaga tasik nya nyentuk ke diatu. Legenda iya. Anak dua iku nya tadi, anak Putera Teja enggau Puteri Dayang Sari ke nyadi baya burak ba tasik tenya tu tadi Dayang Bunting. Em. Macham nyadi pengingat orang, kenang orang cherita legenda misteri ke lama-lama. Nyentuk ke diatu mega agi dikenang orang. Pemarai anak seduai ke sakit kena temu nama kebuah mati udah nya nyadi baya burak ke nyaga tasik Dayang Bunting. Em. Manah amat cherita legenda nya. Agi menyadi au. Kitai agi ngenang baya labang ke ba endur bukai. Bisi mega ba Kuala Kubu ba Selangor dipadahka bisi legenda baya burak mega. Ba entang nya bisi siti tekat ai ke besai digaga bala orang kampung suba kena sida iya nekat ai nyadi ke tambak. Laban sida begunaka kayu, begunaka utai bukai dikena sida nyemerai sungai Selangor ba Sungai Kubu. Nya alai nyuruh tekat ai nya tadi. Lebuh sida iya ke ngaga tekat ai nya tadi ba taun 1883 dia da tekat nya tadi pechah kenu ku sida iya. Pechah da empang tadi dia da tudah orang ke ngaga tu tadi tepeda ka bisi baya burak pansut ari empang nya ari tekat ai ke besai. Dia da orang putih siku ke benama Sir Cecil Ranking pegawai orang putih maya nya. Iya tu tadi laban ke tak gidan ati meda pemanah baya burak nya tarar timbak iya kenu ku jerita. Nyadi baya putih tu ukai sengapa baya nya. Endang enta orang ke pengibun entang tekat ai nya sida madah. Meda kediri empu ku udah ditimbak orang putih nya. Nya meh baya burak tu sempat ah. Ngetup jari kiba tudah ringking. Sisi ringking tu tadi orang putih tu nyentuk ke putus. Nadai ulah timbak meh nya pelaba aku ti baka nya. Huh. Macam-macam nyadi dini nya lah bunuh ngapa enti segi tai baya berantu. Ba Pahang mega bisi baya burak. Cherita iya au. Macam-macam nyadi enda ulih deh dipadah kitai ukai semina ba menua kitai di Pulau Borneo. Pia mega enti kitai berati ke Bujang Senang suba sida madah belakang iya burak surik burak taja enda burak magang aaa nyelai pama utai labang burak baka tu. Endang bisi penyelai baya nya pia ku jaku enda sengapa. Uhh. Rindu enda ga menyadi lebuh maya kitai ke bekenang ke legenda misteri-misteri utai ke bekenya. Sigi bisi nyadi laban ukai semina da peda mata, ukai semina da dinga, kitai meda baya burak albino nya endang sigi bisi. Tayap aja kitai ba media sosial kitai ulih nemu menyadi tang iya ke nyelai endang Enda ulih disangkal kitai. Semina orang ke nemu, kala nitihka iya aja nemu semua cherita misteri ke nyadi. Nya alai ke mupuk dulu menyadi ninggal kita ba legenda misteri Baya Labang tauka Baya Burak. Mupuk aku.